Mela biex inkunu ċari, il-parti sesswali tar-raġel ngħidula u l-parti sesswali tal-mara ngħidula. Imma dawn il-kelmiet jinstemaw b'satas ħafna. Allura minflok nużaw kelmiet oħrajn. Il-parti sesswali tal-mara ngħidula pastizz, nuċċulinu, pastizzott, il-fufu, it-tina, paċoċċu, paċċu, il-bosk, paxuxu, is-sufi, paxaxu, il-qattus, farfett, id-daqni, ir-ravjula, it-torta, l-oraklu. U l-parti sesswali tar-raġel ngħidula gigga, firilla jekk ikun żgħir, duda, banana, bililla, pesisa, gedita, seratizz, pakkett, pindlu, wajer, xadin, arblu, zokk, gearbox, gimu, ħanżir, suffara, asfur, zik, stanga u Peppi, għax fejn jidħol Peppi m'hemmx rispetti.